Hallelujah, praise the Lord. Aji bi ami video ekta apni khan logote ekta notun ani di ase. Ami khan etu prithibi te thaka time te Isor pra Genesis time te matha pra thing tak posna ulai kena tate apni khan kam toh hard work kuribi, tate posna ulai kena he apni khan khabole pabo, enika koi dia nishina. Ami khan laga life te etu kam toh kuribole ulai. Etu kile koile toh Psalms number 128 aro 2 te koa nishina, apni khan pra nijor laga hat pra kuria kam pra ula etu fruits khai kena thakibo aro etu blessing aro etu bishi generate hoi kena apni khan logote thakibo, enika koa nishina ami khan pra enika kuribole apni khan ke moi thikai di ase. Ami Isor pra blessing kuri kena etu Kohima te buhile bi pani kheti kuribole paise. Etu karne moi laga khao mongso karne etu exercise toh bishi lagi. Etu karne posna ulabole karne moi etu pani kheti kuri kena etia toh dhan lagabole ase. Aro moi la chukri khan chuti time te takhan bi ki hoile bi takhan bi kam toh hikai dibo koi kena moi etu khan bi ani kena kuri ase. Aro moi la mota bi hodai gari chula ase, etu pra eni ekbar toh exercise kuribole dibo koi kena moi etu pani kheti te ani kena moi duijon eke logote etu pani muli ase. Etia toh mati etu pra apni khan logote etu thikai di ase. Kam kuri kena khabi enika kobole toh bishi sosta ase, hoile bi kuri kena etu practical te ja time te toh bishi dukh ase, hoile bi bishi moja ase. Etu moi laga chukri khan etu MA graduate kurise, tai bi etia toh kheti kura kinika kuri kena khai ase, etu toh janibo lage koi kena moi tai bi ani kena etu kheti kam te modot kuri ase. Aro moi laga chukri duita bi, tai duijon bi etia toh nijor poria laga exam di kena aro pass hoise, tai duijon bi ani kena tai duijon ke bi etu mati te kam kurile kinika khabole ulai etu khan moi hika ase. Etu pra takhan la picture bi hali kena dikha ase. Aro ami la bhuni bi ani kena moi laga kheti te tai bi modot kuri ase. Eke logote kheti te bhat khai bishi khushi ase. Aro kheti toh etu ase de koi kena janai di ase. Aro ami khan bosti thaka khan hoile bi aro town te thaka khan hoile bi ami khan laga khao mongso te thaka etu khua lua bhal khai kena humai thakise koile toh aro buhi thakise koile toh bimar bia olabo. Etu karne posna philai dibo lage koi kena moi etu message ani di ase de. Thank you.